Donc, atah yewweḍ-d lmal ar dakini, à la sortie n Tizi Wezzu. Nufa-d ttnuzun ixerfiyen gar 6:30 alamma d 12. Xayyer d acu ara tawiḍ. Voilà. Wi bɣan ad d-iruḥ ad d-yaɣ dakini, à la sortie n Tizi Wezzu, ar ubrid n Ceɛban. Akka d-ttwalim. D lmal d lɛali-t, d azedgan. Nruḥ-d ad nwali. D wid yenzan, akka ma akka rruj-agi, ça veut dire yenza. Voilà. Yerna d tamdint n Tizi Wezzu, l'entrée n Tizi Wezzu. L'entrée neɣ la sortie n Tizi Wezzu. Wi bɣan ad yaɣ, ad iruḥ ar dakini. Mačči d tmurt, wwin-t-id anda nniḍen. Voilà, aya kan ad d-nini. Ruḥet-d ad testeqsim dakini, ma tebɣam ad taɣem. Tanemmirt. Dagi, akka tettwalim akka d iqelwacen i yellan. Aba, ba, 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 ba. Rewlen d asawen. Iqelwacen ur d-nufi ara bab-is.